Kita semua yang nak ke masjid ini tidak diucapkan di lisan. Tidak ada orang yang nak ke masjid diucapkan di lisan, saya ingin ke masjid. Tak ada. Itu hanya di dalam hatinya saja. Tapi ada juga setengah orang, dia tak ucapkan di lisan, tapi dia tulis di status FB, saya nak ke masjid. Semua orang tahu, baik untuk syiar dakwah. Tajuk kita subuh ini tentang keutamaan mengimarahkan masjid. Yang pertama, idza arada ahadukum bihasanatin, kalau ada orang yang ingin melakukan perbuatan yang baik, falam yaf'alha faktub lahu hasanatan, tidak jadi dia melakukannya, maka tuliskanlah untuknya satu kebaikan. Wa idza amilaha, kalau dia melaksanakannya, faktub lahu, maka tuliskanlah untuk dia bi asyri amsalihha, 10 balasan, ila 700 dha'fin, sampai kepada 700. Saya ingin solat berjamaah, tak jadi dia laksanakan, dapat 1. Jadi dia laksanakan, datang dia ke masjid Wasatiyah, Batu Sapi. Batu ni banyak, sapi pun banyak, tapi batu sapi cuma disandarkan. Jadi dia datang, maka dituliskan 10 hingga 700. Ada yang dapat 10, ada yang dapat 200, ada yang dapat 500, ada yang dapat 700. Jadi kita semua yang datang ini dapat dari 10 hingga ke 700. Amin ya rabbal alamin. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa yang membuat satu kebaikan dapat 10. Tapi dalam hadis ni kata Nabi, ila 700 dha'fin. Ini keutamaan yang pertama, orang yang mengimarahkan masjid. Kita semua yang nak ke masjid ini tidak diucapkan di lisan. Tidak ada orang yang nak ke masjid diucapkan di lisan, saya ingin ke masjid. Tak ada. Itu hanya di dalam hatinya saja. Tapi ada juga setengah orang, dia tak ucapkan di lisan, tapi dia tulis di status FB, saya nak ke masjid. Semua orang tahu, baik untuk syiar dakwah. Tapi kalau orang ingin berbuat baik, dia diam, dari mana malaikat tahu? Padahal yang tahu niat itu hanya kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Imam Al-Qushairi dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, malaikat tahu sebab malaikat mencium bau harum semerbak. Jadi semua orang yang berniat baik, malaikat mencium bau harum, malaikat tulis 1. Jadi dia datang ke masjid 10 hingga 700. Tak jadi dia datang ke masjid, sudah dapat 1. Tapi jangan sebab tazkirah subuh ni semua berniat tak jadi ke masjid. Semua mesti berniat dan jadi ke masjid. Inilah dia subuh ini, mudah-mudahan kita istiqamah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Itu yang pertama. Yang kedua, manakala dia berwuduk, elok berwuduk di rumah, supaya dari rumah hingga ke masjid lebih banyak malaikat yang mendoakan. Tapi andai pun berwuduk di masjid Wasatiyah, baik juga, bukan berarti dia salah, enggak. Tapi seeloknya dalam hadis berwuduk di rumah, selepas itu baru datang ke masjid. Berwuduk di masjid baik, tapi masjid ada air, ada bil air. Ini sudahlah tak pernah tolong bil air, wuduk di masjid. Kita wuduk di rumah,
Di masjid baik, tak salah. Bila dia berwuduk, dia siram air ke muka, maka lepaslah dosa-dosa dari hidung, dari mata. Bila dia siram air ke tangan, lepaslah dosa-dosa dari tangan. Bila dia sapu kepala, maka lepaslah dosa dari isi kepala yang kotor, yang jahat, yang tak baik. Bila dia sapu telinga, keluarlah dosa-dosa dari lubang telinga. Bila dia siram kaki, keluarlah dosa-dosa dari celah-celah jari-jari, kuku-kuku kaki. Hadis ada dalam Sunan Ibni Majah. Jadi wuduk itu ada zahir, ada batin. Wuduk zahir, air yang disiramkan. Wuduk batin, air yang melepaskan najis, hadas kecil dan dosa pun lepas. Maka selepas berwuduk kita menghadap ke kiblat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas salihin. Badan sudah bersih, tapi yang tiga ini belum. Maka minta minat tawwabin, orang yang taubat kepada Allah. Wal mutatahhirin, suci. Bersih sudah tapi belum suci. Semua orang bersih tapi tak suci. Orang yang sudah berwuduk dia suci. Minal mutatahhirin. Yang ketiga, waj'alni min ibadikas salihin. Maka lepaslah semuanya. Jadi kalau ada orang mengatakan saya ini banyak silap, banyak dosa, banyak maksiat, maka dengan wuduk dia lepas. Namin muslimin yuznibu dzamban. Kalau ada orang yang silap salah berdosa, summa yatatahhar, mandi atau berwuduk atau bertayamum, summa yusalli raka'ataini, sembahyang sunat 2 rakaat, summa yastaghfirullah, kemudian minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, maka Allah mengampunkan. Maka semua kita yang sudah berwuduk tadi, lepaslah dari semua dosa-dosa kita insyaallah. Tapi hutang tak lepas. Baru setakat hanya dosa mata, dosa telinga, dosa kepala, dosa tangan, dosa kaki. Itu keutamaan yang kedua. Selepas itu masuk keutamaan yang ketiga. Al-ula tahuttu biha khati'ah wal ukhra tarfa'u biha darajah. Hadisnya ada dalam Sahih Muslim. Langkah kaki pertama menghapus dosa, langkah kaki yang kedua mengangkat darajah. Langkah kaki yang ketiga menghapus dosa, langkah kaki yang keempat mengangkat darajah. Begitulah seterusnya dari rumah hinggalah sampai ke masjid. Jadi bagaimana dengan kita yang dari rumah naik kereta? Maka makna hadis ini, sedangkan yang berjalan kaki dekat rumah pun mendapatkan keutamaan, apalagi yang jauh daripada rumah. Sekarang kita tengok ada iklan, langkahkan kaki Anda sehari 10.000 langkah supaya sihat tulang dan badan. Di dalam badan yang sehat terdapat fikiran yang sehat. Sebab apa? Sebab solat berjamaah. Jadi kalau ada surau, musola, masjid dekat rumah, elok jalan kaki. Tapi Ustaz Somad dari hotel tadi tak jalan kaki. Kalau dari hotel jalan kaki, duha baru selesai. Pukul 6.30 saya mesti ke airport sebab nak teruskan rihlah dakwah ini ke Kota Kinabalu. Oleh sebab itu dari pukul 5.30 hingga pukul 6.30 inilah kita bahaskan tentang keutamaan mengimarahkan masjid. Yang ketiga adalah keutamaannya melangkahkan kaki. Langkah pertama tahuttu biha khati'ah, menghapuskan dosa. Langkah yang kedua tarfa'u biha darajah, menaikkan darajah. Darajah maknanya dalam bahasa Melayu tangga. Darajah itu tangga.
tarfa'u biha darajah, menaikkan tangga-tangga kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua yang berjalan kaki tadi, langkah pertama, langkah kedua. Yang naik kereta, tetesan pertama, minyak dia semuanya, maka diberikan Allah Subhanahu wa taala, "Famay ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Tak ada yang sia-sia. Ini yang ketiga. Yang keempat, dia pun masuk ke dalam masjid. Maka manakala dia masuk ke dalam masjid, dia mendapatkan rahmat Allah. Allahumma aftahli abwaba rahmatik. Ya Allah, bukakan untuk saya pintu-pintu rahmat Engkau. Kita ini masuk surga bukan kerana amal kita. Kata Nabi SAW, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amalmu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun masuk surga bukan kerana amalmu. Wala ana, saya pun masuk surga bukan kerana amal saya. Jadi masuk surga ini kerana apa? Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih, kerana rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang kita mintakan manakala kita mengimarahkan masjid. Tadi mula masuk tadi, Allahumma aftahli abwaba rahmatik. Bukan bab. Kalau bab satu pintu, yang kita minta abwaba, pintu-pintu rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sudah mendapatkannya dan terus mendapatkannya istiqamah hingga akhir hayat.